Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Mandum pujoe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet saleuem meunan cit saban saré geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem meucén keu bandum rakan, syedara, dan gurée-gurée bandum nyang na bansigom nanggroe Aceh nyang ka neuindahkan, nyang ka neutindaklanjuti peue mantong himbauan ataupun arahan dari pemerintah Aceh untuk keuseulamatan geutanyoe dalam tajaga keuluwarga geutanyoe, untuk tapeujiôh teumpat-teumpat perkumpulan nyang hana peunteng, supaya virus corona han bagaih meunular dan han teutular keu geutanyoe dan keu keuluwarga geutanyoe. Teurimong geunaséh keu ureuëng droeneuh. Likot nibak nyan, peureulée lôn peusampoe cit bacut teuk, khusus jih keupada pemerintah Aceh, apabila neubeurlakukan status lockdown ataupun isolasi di teumpat, adak jeuet beuawai neupeusiapkan logistik keu bandum ureuëng nyang na dalam wilayah lockdown nyan. Karena rata-rata tateupeue lé geutanyoe, 3 thon nyoe ekonomi Aceh sangat merosot. Rata-rata ureuëng susah, ureuëng peudeh dalam gampông. Lôn seundiri, salah sidroe rakyat Aceh, peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh, peudeh, lôn kon PNS, lôn kon ASN, dan hana pajoh gaji sapat bak neugara. Lôn kon TNI Polri, lôn hanya ureuëng biasa. Tapi dalam hal nyoe, kasus nyoe nyang sangat serius nyang harôh saban saré geutanyoe tapeureumeun dan tabantu untuk tasosialisasikan keupada masyarakat nyang na di seukeulileng geutanyoe, nyang na di gampông geutanyoe ataupun di keucamatan geutanyoe, meunyangkot deungon antisipasi ataupun peuncegahan untuk meunangani virus corona ataupun COVID-19. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh nibak seupôt uroe nyoe. Teurimong geunaséh. Dan saboh teuk, wabil khusus, terkhusus lôn sampaikan keu aduen lôn, Bapak Saifullah Abdul Ghani ataupun nyang leubeh familiar geutanyoe turi, Pak Sah. Teurimong geunaséh aduen. Ka neucabot statement droeneuh nyan, ka neucabot kalimat nyan, judul beurita nyan nyang kurang berkenan di teungoh-teungoh masyarakat meunyangkot deungon pemerintah Aceh menyediakan lahan untuk kuburan massal. Nyan ka lheueh neucabot, ka lheueh lôn baca beuklam. Teurimong geunaséh keu droeneuh. Seumoga geutanyoe mandum beulupi, bék na nyang jeuet keu masalah lé. Sabab bandum manusia tateupeue geutanyoe sifeuet jih baharu, na silap meunyilap, tuwoe meuwoe. Jadi adak na statement, adak na himbauan-himbauan, cara jih beulupi, beuleubeh persuasif, supaya geutanyoe bék na saling menyalahkan dan bék na saling menjelekkan di belakang daripada berita nyan. Teurimong geunaséh, Pak Sah. Seumoga droeneuh beuseuhat sabe, beu Allah peulindong uroe ngon malam. Lôn nyoe jinoe di Nisam. Sabe cit teuingat keu droeneuh inan di Banda Aceh nyang mungken seuleusai peusoalan nyoe akan lôn balek lom u Banda Aceh. Teurimong geunaséh ateueh bandum peurhatian. Dan jinoe saban-saban tajaga gampông teuh maséng-maséng ataupun keuluwarga teuh maséng-maséng untuk bék teubiet dari luwa rumoh apabila hana keupeuntengan nyang mustahak. Bék takumpol droe teuh bak teumpat-teumpat nyang hana peunteng apabila hana keupeuntengan untuk keu geutanyoe ataupun untuk ureuëng laén. Karena nyoe virus nyang sangat berbahaya nyang harôh saban-saban tajaga. Dalam masa 14 uroe nyoe ataupun dalam masa 2 peukan nyoe, geutanyoe adak jeuet berdiam diri di rumoh, di rumoh maséng-maséng. Teurimong geunaséh, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh, terkhusus bak droeneuh lôn lakée meuáh, aduen lôn, Pak Sah, lôn lakée meuáh beurayeuk that, mungken na kalimat bahasa lôn nyang gasa, mungken karena nyan spontan lôn peuteubiet beuklam, ramé that ureuëng kirém bak WA lôn meunyangkot deungon kalimat nyan, kalimat pemerintah Aceh geuneuk berlakukan lockdown, tapi geuseudia, awai geuseudia lahan untuk kuburan massal. Nyang leubeh peunteng neulakukan, neutindaklanjuti oleh ureuëng droeneuh nyang na di Banda Aceh ataupun nyang na dalam pemerintah Aceh, nyang leubeh peunteng neutôp bandara ilée siat untuk sementara ataupun jalur darat, beuleubeh selektif lom siapa pun nyang tamong keunoe u nanggroe tanyoe, u nanggroe Aceh. Supaya virus nyan bék teutular bansigom nanggroe Aceh. Karena le daerah-daerah nyang ka brat, daerah-daerah nyang ka le kasus virus corona nyan. Terima kasih lôn ucapkan sigoe teuk, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.